beth sydd wedi fod yn rhawo i ydy yn gyntaf yr ydych chi i gyd, wel, yr rhan helaetha ohonoch chi yn y neuadd. Da chi isio aros yn yr un lle, neu yn yr un math o sefyllfa. Adeilad newydd fysa'n ddare, ond da chi isio bod yn neuadd. A mae hwnna wedi bod yn hen bregath gan addysgwyr brifysgol yn Nghymru, bod chi isio bod yn brifysgol yno, nid yn unig i roi profiad academaidd, ond hefyd i roi be maen nhw'n ei alw yn brofiad cymdeithasol. Bod y ddau mor bwysig â'i gilydd. Ac yma Neuadd Pantycelyn dros y blynyddoedd yn ôl fel yda ni fel Cymru Cymraeg wedi dod i wybod amdano. Da ni'n gwybod mor bwysig ydy wedi bod nid yn unig ym mywyd Coleg Aberystwyth, neu brifysgol Aberystwyth fel yma hi erbyn hyn, ond i Gymru yn gyffredinol. Mae'r math yna o fywyd Cymraeg cymdeithasol sydd wedi bod ym Pantycelyn yn brawf pendant. Mor bwysig ydy Pantycelyn wedi bod i'n bywyd ni fel Cymru Cymraeg. Oes dim isio mynd yn ôl at hanes ac yn ymlaen, mi fedryd yn hawdd iawn sôn am y gwerth sydd wedi dod trwy y Pantycelyn. A mae'n meddwl bod colli y peth fel yna yn enwedig pan da chi yn ôl fel dwi'n dall yn cysidro beth sydd gen awdurdodau Aberystwyth i gynnig yn ei le o. Dwi'n gwybod llawer am hynna, ond mi hwn i bod na ryw sôn am bintra a fflatiau a 8 o bobl i bob bloc o fflatiau ac yn y blaen. A pan fydda i'n gofyn i mi fy hun o rwan ta, sut fath o brofiad cymdeithasol sydd yna i'w gael i gymharu a beth sydd ym Pantycelyn. Lle ydych chi'n byw efo'ch gilydd? Lle ydych chi'n gweld eich gilydd bob dydd? Ydych chi'n sgwrsio efo'ch gilydd? Ydych chi'n gwneud bob math o bethau? Ydych chi'n cynnal cor sydd yn enwog? A mi ansawdd yn ogystal ac am ei faint. Sut ydych chi'n mynd i gael y math yna o bethau a'r llu o bethau eraill sydd mewn un adeilad. Sut ydych chi'n mynd i gael hwnna efo'r blociau o fflatiau yma? Lle ydych chi'n mynd i gwarfod? O'n i'n dallt, mae rhyw 2 ystafell weddol eang. A hwyrach bod yr ansoddair yna yn gwbl gamarweiniol sydd yna. Ydych chi'n mynd i golli yn addysgol, yn gymdeithasol, yn fywyd prifysgol, ydych chi'n mynd i golli yr elfen bwysig yna sydd ganddoch chi ym Pantycelyn. A thrwy hynny, mae Cymru yn gyffredinol, yn enwedig y Gymru Gymraeg, sydd yn y fath argyfwng. Mae Cymru ei hun yn mynd i golli yn fawr yn hwn.